PSO aqqutigalugu illuuteqartut Sisimiuni peqatigiiffiat nuna tamakkerlugu kattuffiliornissaminik pilersaaruteqarpoq. PSO aqqutigalugu illuuteqartoq siulittaasuat oqarpoq pilersaarutertik Inatsisartuni ineqarnermut ataatsimiititaliamit kiisalu ineqarnermut naalakkersuisumit tapersersorneqartoq. Teknikkimut ilinniarnertuunngorniarfik nutaaq HTX-imik taaneqartartoq ukiassaaru aggustimi Sisimiuni sanaartornermi ilinniarfimmi aallartinneqartussaq soqutigineqarluarpoq. Sanaartornermik ilinniarfiup pisortaa Jokum Møller oqarpoq ilimagineqartutut qinnuteqartut amerlasimasut taakkulu amerlanersaat aallartinnissaminnut piukkunnarluartuusut. Meeqqerivinnik ineriartortitsinermik qulequtserlugu pikkorissaqatigiinneq Knud Rasmussenip Højskoliani ingerlanneqaqqammerpoq, pikkorissaanermilu aqutsisoq oqaloqatigaarput. Sisimiut TV isiginnaarpat ullumi marlunngornermi marsip arfineq-aappaani. PSO aqqutigalugu Sisimiuni illuuteqartut peqatigiiffiata nunatsinni PSO aqqutigalugu illuuteqartut kattuffeqalernissaat anguniarlugu sulissuteqaleruttorpoq. Inatsisartuni ineqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortat aammalu ineqarnermut naalakkersuisup isuma tapersersoraa PSO aqqutigalugu illuuteqartut peqatigiiffianni siulittaasoq Ruth Lynge Lennert oqarpoq. Tassa uani annertunerusumik eqqartorparput, PSO aqqutigalugu illuutillit peqatigiiffiat maani Sisimiuni aallartisarsimasarput sinerissamilu aamma siaruartertoq. Taanna nuna tamakkerlugu kattuffiliornissaa ippassaq ataatsimiinnitsinni eqqartorparput. Ineqarnermullu ataatsimiititaliaq annertoorujussuarmik taanna tapersersorpaa tusaatissalullu tigullugu taavalu aamma aningaasaqarnermut tunngatillugu qinnuteqarfissanik assigiinngitsunik ikiuuniarlutik neriorsuipput. Assorujussuaq tutsuiginartumik eqqartorparput ippassaq. PSO aqqutigalugu nunatsinni illuuteqartut peqatigiiffiit qanoq amerlatigilernikuugamik massakkut? Tassa massakkut Sisimiut ilanngullugu illoqarfinni tallimanngorput. Taamaalillutik aamma ilai aallartisarput. Immaqa tamakkiisuunngikkaluartumik suli kisianni taanna qanoq, suliniaqatigiiffik, peqatigiiffik ineriartorpoq. Aamma siunissami taamatut ineriartornera iluatigalugu kattuffiliorniarluta taanna sulissutigisimavarput ukiuni kingullerni marlunni. Kattuffiliornikkut suut anguniagassatut pingaarnertut takorluugaappat? Tassa ukua takorluugaapput PSO aqqutigalugu illuutillit atugarisaat, attartortullu atugarisaat pitsanngorsaanermi tamakkua ineriartortinneqassasut taavalu aamma inatsisiliornermi aamma taamatut kattuffimminngaanniit sunniuteqarsinnaanerput annertuumik tassani aamma eqqartorneqarpoq. Ukua sinerissami massakkut tassa peqatigiiffeqalersimasut tallimat immaqa Sisimiut ilanngukkaanni suli ikiginangajanngillaat, tassami illoqarfiit arlallit eqqarsaatigalugit aamma illoqarfiit allat nunaqarfiillumi PSO aqqutigalugu illuliarineqarsimasunik arlalippassuarnik peqarmat. Tassa taamatut oqartoqarsinnaagunaraluarpoq kisianni suliassaq ingerlavoq taava aamma illoqarfimmi soorlu massakkut Sarfannguit Itillerlu aamma taamatut immikkoortortaqarfittut inissisimatinniarlugit uanga nammineerlunga Itillimut ataatsimiititsiartorsimavunga aammalu Sarfannguarmiut taamatut farserfigalugit kajumissaarsimallugit aamma tamanna soqutigineqartorujussuuvoq. Maannakkut tassa ineqarnermut ataatsimiititaliaq Inatsisartuneersoq ataatsimiiqatigeeriarsiuk aammalu ineqarnermut naalakkersuisoq. Taava qanoq suliassaq ingerlateqqinniarneqassava? Tassa imatut, Steffi Ulrik Lynge ippassaq siunnersuutigivaa Kangerlussuarmi uuma marsip naanerani nunaqarfiit aamma ineqarneq illoqarniarnerlu tunngavigalugu eqqartorneqartussaammata taanna tassunga siunniunneqarsinnaasoq kisianni piffissaq imaalereermat isumaqarpunga annertunerusumik tassani angusaqarsinnaanngikkallarluta kisianni taamaakkaluartoq una suliassaq ingerlatinniarparput annertunerusumillu periarfissat una uagut nammineerluta qinnutigisimagatsigu Kangerlussuarmi nuna tamakkerlugu isumasioqatigiinnermik tassani aamma isummat assigiinngitsut saqqummertussaammata taanna suliniutigissavarput uani marsip naanerani pisussami immaqa peqataanngikkaluarluta kisianni qanoq siunissami taanna ingerlateqqinniarlugu aalajangiusimavarput. A/S inissiaatileqatigiiffiup INI-p ataani nalunngilarput inissiarsuarnik najugaqartut peqatigiiffeqartut aamma kattuffeqartut. Taakkununnga tassa akuliusimanngilasi? Tassa taakkununnga akuliusimanngilagut taakkua immikkuullaartorujussuugamik ineqarnermut peqatigiiffiup kattuffia una INI A/S ataanut inissisimavoq, PSU aqqutigalugu illuutillit peqatigiiffia imatut inissisimanngilaq, una ukua inuit namminneq illuutigigamikkit, taamaakkaluartorli Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit aningaasaliiffigineqartarput taamatut illutaarniartut. Taamaattumik uani peqatigiiffimmit annertoorujussuarmik INI A/S suleqatigisimavarput, piareersarnitsinni ikiuulluarsimaqaat. Aap, uani INI A/S-imi attuumassuteqarnerput immikkuullarissuuvoq, imatut nammineq PSU aqqutigalugu illuutillit taanna namminneq illuutigigamikkit, attartornermilu aningaasaliiffigineqartarlutik tassami akilersugassaminnik. Taamaattumik IPK-mut assersuunneqarsinnaanngitsut nalilersimavarput. Maani PSU aqqutigalugu illuuteqartut qanoq amerlatigippat? Maani Sisimiuni 232 ilaasortaqarpugut, taavalu aamma taakkua ilai suli ilaasortanngunngikkaluartut, eqqaamanerlunngikkukku 332-upput. Tassa immaqa amerlanerpaat ilaasortaanissaat aamma kissaatiginartikkunarparsi, tassami peqatigiiffittut ingerlagassi, qanoq iluaqutigisinnaavaat soorlu tamakku ilaasortaanngitsut ilaasortanngorunik? Tassa ilaasortanngorunik annertoorujussuarmik aamma sunniuteqataasinnaapput tassani anguniakkani aammalu namminneq atukkatik soorlu oqareertunga inatsisiliornermi aamma taanna annertoorujussuarmik sunniuteqarfigisinnaavaat. Tusaavarparput Sisimiuni PSU aqqutigalugu illuuteqartut peqatigiiffianni siulittaasoq Ruth Lynge Lennert. Teknikkimut ilinniarnertuunngorniarfik nutaaq HTX ukiassasoq aggustimi siullermeerluni Sisimiuni aallartinneqartussaavoq. HTX-erniarlutik qinnuteqartut ilimagisatut amerlassuseqarsimapput, ilinniarnerullu aallartinnerani 50-it aallartissinnaagaluartut 40 kisimik aallartittussaapput. Tamatumunngalu pissutaavoq ilinniartussanut najugaqarfissat amigaatigineqarnerat. Sanaartornermik Ilinniarfiup pisortaa Jokum Møller oqarpoq siunissami ilinniartartussat amerlassusissaat tigummiinnarneqassappat ilinniartunut inissiat amerlanerusut pisariaqartinneqartussaasut. Tassa inatsisertaa naammassereerpoq. Taanna tassa oqaatigisinnaavarput. Qallunaat Nunaanni inatsit atorlugu maani HTX aallartissavarput. Taava tassa taanna kingunerujussuassavaa, Danmarkimi atuartitseriaatsit assigerluinnassavaat. Maannamut qinnuteqartut qanormitaava soqutiginnitsigippat imaluunniit amerlasut taasariaqarnerlusi? Tassa massakkut 60-it qinnuteqareerput. Tassa naatsorsuutigaarput aamma tassa taamatut amerlassuseqassasut. Taakkunanngalu takusinnaasavut malillugit 50-it isersinnaassapput. Kisianni tassa maani Sanaartornermik Ilinniarfimmi 40-innaat inissaqartippagut. Tassunga ilinniarnermut tassa piumasaqaatit immaqa annertulaartutut oqaatigineqarsinnaapput. Maannamut qinnuteqarsimasut takorikkasi naapertussagaanni soorlu piukkunnassusermik taasaqassagaanni, nalilersuikannereerpisi aallartittussat piukkunnassutsimikkut ilumut piareersimanersut? Tassuuna takusinnaasavut malillugit taakkununnga 50-ininngaanniit naammassinnissimasut piumasaqaatinik. Taakkununnga amerlanersaat aamma piukkunnarluinnartuupput. Taakkua toqqaassutissamik nalilissagaanni imaluunniit taassagaanni soorlu inuusuttuunerupput imaluunniit ukioqqortunerulaartuuppat? Tassa inuusuttuunerupput tassa amerlanersaat 17-ininngaanniit 22, 23 missaanni ukioqartuupput. Aamma kisianni aamma suli toqqaanerunaanik akuartarput. Inissaqartitsiniarneq soorunami aamma aaqqinniagassassi ilagisussaasimassavaat, tassami ineqarfiutisi iganiittut immaqa amerlanertigut ukiup ingerlanerani ilinniakkanut maani allanut ingerlanneqartunut atorneqartarput. Maannakkut qanoq aaqqiivisi inissaqartitsinerup tungaatigut? Tassa teknisk gymnasia, HTX taanna kisiat pilersaarutiginngikkaluarparput. Aamma pilersaarutigaagut inersimanerusut ilinniartilernissaat, soorlu sanasunngortinnissaat. Taavalu aamma saniatigut aamma pikkorissarnerit assigiinngitsut. Danmarks Tekniske Universitet suleqatiginera aamma ingerlanniaraluarparput. Kisianni tassa aporfiupput kollegiat. Massakkumut tassa qinnutigisartakkagut itigartittarsimavaat, taamaattumik tassa allatut ajornartumik HTX kisiat aallartittariaqarparput. Ukua inersimanerusut sammineqarnissaat kinguartittariaqarparput. Aamma tatigut suleqatiginera nallerniartariaqarparput qanorpiaq qaqugupiaq aallartivissinnaassanersoq. Kisianni tassa taamaakkaluartoq ukua HTX-it 40 aallarteriarpata aappaagu 40-t, taavalu aappaagu uagut aamma 40-usinnaassappata tassa taamaalilluta I-69 missaani amigaatigilertussaavagut. Taakkunannga ilai allartornikkut aaqqissinnaassavinnarsivugut sinneri takussavarput qanoq illugit aaqqissinnaassanerlutik. Imaappa amerlanerusut tassa aallartinneqarsinnaagaluarput inissat tungaatigut ajornartorsiuteqannginnerusuugaluarpat? Suu, tassa taamaappoq. Tassa aatsaannguaq taakkakka tamaasa aallartissagutsigit aallartilluariarpat, ingerlallualeriarpat ukiut ninguit qaangiuppata tassa 280 missaani inatsiserfissaqartittussaavugut, massakkullu tassa inaateqarpugut 120. Siusinnerusukkut nalunngilarput naalakkersuinermi suliaqartut taanna taassuma ilinniakkap aallartinnissaanut tunngatillugu oqaloqatigisimagisi tassa siornaannguatsiarpoq. Aamma tamakku inissat tungaatigut soorunami immaqa eqqartorsimassagassigit. Soorlu siunissami inissaqartitsinerup tungaatigut ajornartorsiuteqannginnissaq arlaatigut iliuuseqarfiginiarneqassamaarpa? Tassa neriuutigaarput iliuuseqarfigineqassasoq, uagut Sisimiunit kisiartaalluta kollegianik amigaateqanngilagut, aamma nalunngilara Ilulissani Nuummilu immaqalu aamma Qaqortumi aamma amigaateqartoqartoq. Taamaattumik pingaartorujussuussaaq kollegialiulernermi tulleriiaarinissaq, tamannalu aamma Naalakkersuisut aamma tamanna oqartussaaffigisariaqarpaat suut pingaarnerpaanersut. Jokum Møller, HTX-imi aallartittussat ilinniagassaminnut suna naatsorsuutigisariaqarpaat, tassami ilinniakkat aallartinneqaraangata piumaffigineqarneq ilaatigullu aamma annertulaarsinnaasartoq, tassami ilinniarfiup tungaaninngaanniit piumasarineqartarpoq. Tassa una teknisk gymnasia, teknikkimut qaffasinnerusunut iliarusuttunut piukkunnartorujussuuvoq, aamma tassunga piukkunnarsagaavoq. Taamaattumik uani aallartittussani ajunnginnerpaavissaaq matematikkikkunnut pikkorilaaraanni. Taavalu aamma soqutigalugit fysikki, kemiikkullu, tassa tamakkua teknikkimi ilinniagaqarnialernermi pingaartinneqartarmata. Taalaarsinnaavara aamma massakkorpiaq gymnasiarsimasut naammassereersut inuit 13-it ukioq kaajallallugu maaniipput. Aasamut naammassiussaassapput, tassa taakkua matikkikkut, fysikkikkut, kemiikkullu amigaatitik maani tassa pissarsiariniarsimavaat. Tassalu aamma neriuutigaarput tamarmik angusilluarnissaat. Maannakkut tassa aallartinnerup kingorna aasaru aggustimi aallartittussaammat naatsorsuutigaasiuk tassami ilinniagassaq taanna siunissami suli tassami soqutigineqarnera annertusiartussasoq? Tassa teknisk gymnasia nutaarluinnaavoq, immaqa aamma tupinnanngitsumik inuusuttut nalunngilaarsimassapput taannarpiaq suunersoq. Taamaattumik neriuutigaarput aamma ilisimaneqarlualeriarpat aamma qinnuteqartut aamma amerliartuaarnissaat. Aammami imaakkami gymnasiartartut amerliartuinnarput aamma inuusuttut amerliartuinnaramik, kisianni aamma meeqqat atuarfianninngaanniit anisartut aamma pikkorissiartuinnaramik, taavalu saniatigut aamma Danmarkimi efterskolertarneq aamma iluaqutaalluarpoq gymnasiarusuttut amerliartornerinut. Maannakkumut qinnuteqarsimasut amerlassusaat eqqarsaatigalugit naatsorsuutigisassitut tassami amerlassuseqarsimappat? Suu, tassa naatsorsuutigiinnarsimavarput, neriuutigisimavarput tamatuma missaanissinnaanissaat aamma pakitsinngilagut. Sanaartornermi ilinniarfik ullumikkut 120-nut inissiaateqarpoq. Jokum Møller ullaap tungaa oqaloqatigaarput. Meeqqerivinnik inerisaaneq qulequtaralugu meeqqerivinnik sulisut Sisimiuneersut sinerissameersullu højskolemi naapeqatigeeqqammerput. Pikkorissaanermi aqutsisuusoq Agga Lund ualeq manna aperaarput pikkorissarneq taanna qanoq aallaaveqarnersoq. Aallaavia uaniippoq 1995-imili Nuummi kommunalbestyrelse aalajangermat meeqqerivinnik inerisaaniarluni. Ukiut marluk nakkutigisaasumik najummillugu inerisaaneqareermat pisussaaffeqaramilu Nuuk Kommunia kommuninut allanut suleriaatsimut taamaattumik siaruaassalluni. Taamaammat KANUKOKA-p aaqqissugaraa una massakkut sammisarput kommuninut tamanut saaffiginnissutaareersoq peqataaffigineqarsinnaalluni meeqqerivinnik sulisunik meeqqerivinni siulersuisut, kommunimi sulisut, inunnut isumaginnittoqarfimmut imaluunniit politikkikkut suliaqartut imaappoq kommunalbestyrelsit peqataaffigisinnaasaannik. Soorluuna qulequtaq imartungaatsiassasoq tassami meeqqerivinni inerisaaniarneq aamma immaqa ingerlaavartutut oqaasigineqarsinnaannguatsiarmat tassami ukiumi immaqa pissutsit allanngoralaartuartuussammata. Taamaappoq, meeqqeriviit meeqqatulli uummaritsigalutik allanngorarfeqarput aamma. Unali suleriaaseq massakkut ilitsersuussutigineqartoq ulluni ukunani nikingassuteqarpoq. Imaalillugu sunaluunniit inerisarniagaq ilusilersorluagaassaaq. Nalussanngilarput sumut sammisumik inerisaassalluta, nalussanngilarput ullumikkut suliaq qanorimmat inerisaasariaqartugut. Takorluugaq sunaana, sunaana takorlooripput inerisaaniarnitsinni. Taava takorluukkatta angunissaanut suut siunniullugit suliniutigissavagut, qanoq killiffiit uuttussavagut, aammalu qanoq naleqassava aningaasatigut piffissakkut. Kiisalu naliliiqqinnerit ingerlasussaallutik. Nakkutigineqassaaq inerisaaneq taamaattoq. Nuup Kommuniani ingerlataasimasoq ukiuni marlunni najummillugu massakkut ingerlateqqipparput Nuummi. Imaalillugu Nuup kommunalbestyrelsia aalajangerpoq uagut meeqqeriviutigut ukununnga tunngasunik pitsaassuseqassapput. Taamaammallu pitunneqarpoq. Soorlu assersuutigalugu oqarput kommunalbestyrelsikkut meeqqerivinni meeqqat aallaartassapput. Pingaaruteqarpoq meeqqat asimiittarnissaat, taavalu akissaat eqqarsaatigalugu nammineq aningaasartuutissanik ilusilersuinerminni taava ilanngutissavaat taassuma akissaqartinnissaa. Meeqqerivimmiit meeqqerivimmut aammalu illoqarfimmiit illoqarfimmut soorunami sullissinerit immaqa ilaatigut assigiinngitsortaqartassapput. Kisianni maani assigiinngitsuninngaanniit peqataatitaqannguatsiarisi soorlu illoqarfinninngaanniit, suminngaanneerneruppat massakkut peqataasut? Maniitsuminngaanneerput, Sisimiuninngaanniit, Paamiuninngaanniit, ataaserlu Arsumminngaanniit. Allaninngaanniit aamma peqataasoqarnissaa naatsorsuutaasimagaluarpa imaluunniit sooruna taakkuninngaanneernerusut taamaallaat? Tassa taakkua uunga pikkorissartitsinissamut kajumillutik nalunaarsimasut taakkuupput. Imaakkaluartoq kommunalbestyrelsimi ilaasortat, siulersuisunut ilaasortat sulisut aamma ammaassaffigineqaraluarlutik arlaannik immaqa pissuteqarsimaneramik massakkut kajaanngillat. Maqaasivagut. Paasinarmat uani ulluni pingasuni oqallittaartarlutalu pinitsinni aqqut meeqqerivinni sulisuninngaanniit kommunalbestyrelsinut illoqarfinni ukunani pineqartuni ungasippaluupput. Una aallakaatitaq aqagu ullaap tungaani quleqeqqanut aallakaateqqinneqassaaq, unnukkullu arfinermut takkuteqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.